dol rok. O bwrwi ni ano puila swkang text khai udu, hwnkhe tarpore ang reply rwkha da WhatsApp o, hwnkhe tarpore bo ano swngkha, "Nwng relationship o hamjakma jaga o phai de mano?" Hwnkhe ang gosikha, "I," gosikha, hwnkhe tarpore bo rang mang sano dogano thangwi video calling khai rang mang sano kwtwi chanani bagwi, hwnkhe tarpore ang bono saka, "Anoro rang rok kwrwi, ang gari installment rok sona nango. Ang bagwi family rok bo chalokna nango kisa misa, mwnai pori tongo," hai rai saka bono, town o bara tongwi nai. Tarpore ang bono saka, "Do tongna khe tonglai ta," hinwi saka bono ang live o, hwnkhe bo saka last o aste aste khlaiwi rignai pai rwdi, risa pai rwdi, hai mang kok sajio bo. Hwnkhe tarpore ang bono saka, "Bo hai hwnkhe ang ya," hinwi samani, "Khamon sanya khai thwi thanai nono viral khainai YouTube o," hinwi samani, tabuk bwsang bai viral khaijak si bo. Dol rok nai nai di video do kaham khe, hwnkhe norok o dara ni channel no bo khe subscribe bo khai rwdi, mane ang bono to help rok khai rwna. Amai ta, hwnkhe Tripura rogo phaikhe to ang bono jesa bwrwino manjak khe bono ang thaichung buya ani dol rok je YouTube family nai tongnai borok no buna, borok no buano viral borok no teibo khai rwno ang to je khaina tong khaikha Bangalore tongwi nai ang to wngko Bangalore pha phai se aji wngwi nai ko gari rok paikha. Tei ko Bolero rok bini installment sona bagwi ma phaikha tei ko. Hwnkhe nok rok khe to tangjak no motamuti, hai phano teisa jai rok eko sat rok rwna tongo ta, mane kaga song no tangwi rwkha ta omo hai khe. Tabuk live o phaimani hwnkhe o bwrwi no teisa haino hai viral se khaijak hwnwi bo ano bini khumui miya ano disturb khaisa call khaiwi. Number to block khaijak, hai phano borok buini number bai ano call khaijak. Bini bagwi o bwrwini bagwi bwswk support tongnai ano. Bo ano amtwi khe doka rwi kwlangmani bagwi, hwnkhe tarpore bo ano gari o kasai video calling khaimani bwsai phunukmani rok aborok kisa rwdi ta hai da. Hwnkhe je nokno video rwmani omo jotono rwbaidi, hwnkhe tabuk bwrwi bwkha sao thwikha hinwi, abo jibono thwiya, abo jibono wngmaya, bono call khai swngmani hwnkhe bo thwiya haino chalangmang sao o bwrwi. Mane bini dol rok bo sao, bo bo bini chwla, bini kumui hinjakna, bono bini kumui ya, bini chwla no wng abo. Bisramganj o hamjak thangjak sao, bini para kunu saya bo, bo jaga hamjak thang, bo jaga hamjak thangya, tamo khe sao bo, nini bike rok naharnai, nini gari rok naharnai, hwnkhe ang saka bono naharma khe nahardi, ang dorok norok location ri rwno, Khumulwngo thangwi nahardi hinwi saka ang, nono da Bangla ma digi nwng jibono nahar maya. ADC kai mangala ani dol no sai ang saka bono. Khe dol rok viral khai si di tei ko. Hwnkhe ta kaisa part sao bini kumui song ano, nwng tam bagwi live o phai hinwi, ang kunu live o phaiya, bwsano ani live dera rwna bagwi phaio. Hwnkhe comment rok bo bui hamya hamya hinwi swi tongbai hai phano je swinai borok switu chwng bai ko tabuk din no joto borok no viral ma khainai, tabuk din internet ni jug, tabuk kaijaknai relationship khainani, kalbari khainani onek bejal se wngkha agini din hai wngliya dol rok tamo di. Tabuk to internet online ni jug, jekunu online bai rang bo rohor mano, pay bo khai mano, Google Pay, PhonePe jotono Paytm twi rohor mano. Haiphano tabukni borok rok giyan kwrwi mang swngbai sio, amoni bagwi Tripura ni bwrwi rok bai bui tangwi kaijakya ba wng kosong. Tamoni tabuk hamjakma Reang song rok tangwi bo kaijakya ba Elizabeth Koloi song rok. Omo bagwi kaijakya, hwnkhe Surbi song bo omo bagwi kaijakya na. Tiprasa rok giyan kwrwi se wng nai simi sio. Tei walainani bulainani hwnkhe omo bagwi no bongno viral ma khai. Tiprasa rok siyan bai chini dopha o, 19 dopha tabuk thansa o se wngkha bubagra ni tei chini bubagra je tongsak bo rwlaknai chwngno Greater Tipraland rok bo rwnai. Joto tabuk to ADC ni haphang je rang chalokjak wng tongma rok borok chwngno kwbangma borok viral rok khaikha, hwnkhe bo to Bikash Debbarma bo to borok borok bo khulumani se dukan hotel khulumma se viral wng thangkha bo 12 chaka 13 chaka chalokmani mal rok sokmani abo charwna bagwi bo khulumani ta abo to ani nogo bo chalba gana se oro di. Tabuk bini main road Assam Agartala sram tongmani Khoyepur jora paikha, emni khe bini dukan rok bini abo hotel o bokhokjak khe chao bo ta omo hai ta. Borok naisik se maya agini simi no. Bo tabuk bubagra je samani onek kaham kok no sai tongo omo hai ta. Ang to tabuk Bangalore o tongwi ang kok sai tongo ta eko GB Nagar Bangalore. Ko ang bo 2 bosor rok gari rok installment sogwi phaiya no, hwnkhe norok jori sijak video rok nai tongnai ang kaijak phuru rogo phaidi ta eko naiphaidi ta. Eko ang to ani mote khe ang kaijak liya, ani mote kaijak wngkhe viral mang se video chini borok no ma khaio, tamoni tabukni bwrwi rok onek siya bwla. Ani dol rok kwbangma no ang nukmani bwrwi tubuo kharwi thango, kwbangma Khowai rok ni tubukha kwbangma joto all Tripura mane all districts ni bwrwi tubumani hai mang ta hwnkhe ani oro to ang tabuk bai dui tin bar video viral ma khai tongkha bwrwi rok no. Tabukni bwrwi rok wngkha siya aswk wansa rok bai tongmani bo viral ang naina selakha dol rok. Daily manjak pho, daily tonglai pho, daily chalai pho, daily bolongo hablai pho. Chini life o to chwng uansukmani kaham no uansuk phai bwla je. Are school o bo haino bwrwi rokni bagwi no pora rok yakar ma rwo aphuru first time o school ni phai phuru kham kono berai rwdi pho tamo pho kaijaknai pho hai bo nogo tubukha khe ang nwng bai thang maya agwi tongwi maya oino oino chwla tongo hai mang sai charima to kaham kwrwngno kaham no charikha chwng bo. Bo kharwi thango ang tamo khaina ba. Tamoni bwrwi rok wngkha masa chwla bai tongwi maya. Sai mankha dol rok. Omo hai video. Hwnkhe dara ni channel no subscribe khai di. Tabukni bwrwi rok bai relationship o langka borok ta kaijak nai kaijak do je buma bupha nai kaijak mankha buma bupha ni abo porman phunukmano. Je chwng nai kaijak mankha abo porman phunukmaya dol rok. Hwnkhe o bwrwi ni mwkhang phunugwi rwdi do hwnkhe ani mwkhang aswk ta phunukdi hwnkhe o bwrwi ni mwkhang khe pura phunugwi rwdi dara omo hai ta. A bwrwi jibono thwiya swngcharo bo tongo. Ang khe Khumulwng ni eko, Khumulwng Dan Bangla ma twi ko, tabuk petrol pump rok khulukha ta chini para o eko, Khumtiya rogo khulukha, Dongmali bazar rogo khulukha, omo hai khe dara. Hwnkhe ani amoni para hwnkhe party ni o ta. Ang bo kisa misa eko ajinani bagwi ma phai bwla hwno, hai phano eko tabuk ani gari hwnkhe maso 14,000 kwlai decoration ri rohorkha. Eko mane khe gusti tong bwla ani ayang o mandai phaising rok hwnkhe bongno ri rohorkha ta hwnkhe ta bo nai tongo ta hwnkhe bo no ta instrument sunai ang bo tabuk life ni bagwi rang ma kharijak hwnkhe mwnai songno bo porima jaga o eko ma chubanai ta kisa misa borok to ani mwnai bwla ang se okra bwla ang jotono naina kwlai bwla dol rok hwnkhe nogo phai khe tong jotono kam no khainai bo tamo nadi ang tongsak ang to chwla borok bwla. Yakung kwrak tong so khainai bura wngya thwiya se. Hai phano mwtai rok tartari rok ta bwthar di do, hai phano ang omono sana kwlaio, hwnkhe viral kisa khai rwsi dara. O buwa kangmani hwnkhe agi wngkha Eklavya school tongphuru o chwrai ang bo aphuru chwrai aswk sichukya kho, class 3 pori tongo. Bo ano dagarwi rwphai nai o buwa kisa kakha tangkhe bo sao ang bathroom khaigan na. Tamo pore nwng thani hwnkhe ang saka ani gas wngjak bohok sai tongo, ang kisa tartari thanani samani bo ano dagar phaikha. O borokno ang bono naimani rod bai ano ama babuni permission wngkha principal rok phone khairwi se ang bai se ang buya bukha khe bo thwi thangkha, omo hai se ani thamchi hwnkhe mar se agini simi no. Hai phano bwrwi ni para rok ang detail rok hai no saka. Waisa Borkathal sao, waisa yang Dhalai district sao, waisa Monu sao, khe bo thik saya. Bini hamjakmani chwlani para hwnkhe ego Bisramganj hinwi khwnao, Bisramganj tama para bo ano thik khe saya. Chini Tripura bo district phano motamuti area to nwng berai baiya bwle, jibono nwng chwng aswk bike bai beraima se vlog kha khaiwi berai baiya. Ani vlog ni bumung wngkha Mister Boya Debbarma YouTube channel, subscribe khai rwdi hai rw dol rok. Ang bo video rok swnamna naimani, ang bo yang baira mang income lama mang swnam maya, hai phano ang nogo phaikhe ang swnam mano. Ani dol rokno ang sajakno short film rok bo khaina khe chwng khai mano do, mankhai kisa sa lasimung rok tongmo lama bagwi khailiya ta, hai phano se ani oro video rok viral khlaima tongkha tabuk bwrwi rokni live o phone kha khai ano. Bwrwi rok dera rwi tongkha ta, omo hai ta dara dol rok.